Tuts. Cakep jadi dah. Udah mulai jadi dah nih sahabat. Tuh, udah tinggal gunting. Tuh, selesai dah. Assalamualaikum, balik lagi sama kita Abang Midun. Oke sahabat, nih kali ini kita lagi ngumpul lagi nih sama Bang Komang, sama Bang Sule. Jadi kelanjutan bikin layangannya kemarin, nih lagi pada mau nempel nih, sahabat. Jadi gimana keseruannya, tonton aja sampai habis. Terus yang belum subscribe, sama komen, sama like jempolnya. Aneh doain yang subscribe panjang umur, banyak rezeki, banyak jodoh, banyak anak, banyak apa dah, banyak yang berkah dah hidupannya. Udah gitu aja sahabat, subscribe ya, tonton sampai habis. Iya nih, jadi sahabat nih Bang Sule mau ngerapiin layangannya nih yang waktu malam-malam sampai imsak nih dia bikin, belum jadi juga sampai karang tuh lihat. Tahu aja mau bikin layangan apa mau panjat pinang dibikin nih, apa mau bikin kandang ayam, kagak tahu dah nih sahabat. Judulnya tonton aja udah. Senyum-senyum boleh, jangan diketawain. Tawa tak dosa. Nah ini Bang Komang iya, nempel layangan kuang dadar sahabat, iya, yang bikin malam, iya sahabat. Nah ini layangan kuang dadar Bang Midun nih udah ditempel tadi, kagak kerekam. Jadi begitu sahabat. Tuh Bang Komang mah kayaknya ahli bener tuh gitu ya, karakter bener tuh, nempelnya kagak miring sono, kagak miring sono, miring sono, miring ke sono, miring ke sono, miring ke sini. Iya, jadi seimbang sahabat, balance. Iya, emang begitu mestinya, kehidupan juga begitu, mesti balance, mesti seimbang. Iya, antara ibadah sama kehidupan mesti seimbang. Begitu sahabat. Itu segitiganya udah ditempel, anak-anakannya udah rapi ditempel, tinggal bikin pontangan ntar. Pontangan apaan sahabat? Nih tuh pontangannya, yang merah sama yang hijau. Pontangan namanya kalau di sini nih, kampung sini pontangan, kalau kagak motif. Tuh. Nah ini layangan Bang Midun tinggal sintringnya. Iya, belum ditempel sintringnya, motifnya udah motif atau enggak pontangan. Pontangan bahasa mana Bang ya? Bang Komang, pontangan bahasa apa ya? Hah? Kalau kata Bang Sule bahasa Belanda, bahasa Belanda Bang. Oh, bahasa Belanda. Aduh. Bahasa Belanda sahabat. Pontangan. Aduh. Jadi begitu nih sahabat. Ini Bang Sule bikin layangan kaget tahu jun kerungannya nih. Dia mau bikin layangan apaan, kita tonton aja udah. Kaku-kaku banget. Oke nih sahabat nih, jadi ini mumpung masih Agustusan ya, jadi Bang Komang mau bikinnya merah sama putih kayak bendera Bang. Kalau kuning kecewa. Kuning kecewa. Oh iya, bendera, iya, kok ada bendera kuning. Benar. Sekarang tanya kan. Ini apa Sule? Le, lu mau dikasih bendera kuning, Le? Duh, ini layangan apaan? Coba sahabat, coba komen di bawah. Iya, nih dia mau bikin layangan apaan? Layangan paus apa ya? Mau layangan ubur-ubur ya? Kagak tahu dah nih sahabat. Kagak jelas. Begini nih sahabat nih, bikin pontangan nih namanya, atau gaga motif, bahasa Indonesianya motif. Nah, kalau mau rata pakai pisau motongnya, kalau pakai gunting kagak rata. Jadi pakai pisau nih sahabat motongnya. Ya rata. Kalau kagak rata ntar jelek, nggak simetris. Lihat begitu sahabat. Jadi di sini namanya pontangan sahabat, pontangan. Kalau bahasa Indonesianya motif. Tuh, diukur daya kanan kirinya biar seimbang, biar sama. Kalau udah begini udah kelihatan udah enak dah, ya, udah ada motifnya. Begitu sahabat. Dengan selera, dengan selera, Apaan? Selera. Si Lela. Tergantung si Lela, bukan semaunya. Nah, jadi tergantung si Lela. Selera masing-masing. Udah jadi dah pontangannya, udah jadi. Ini tinggal atas bawah sama sintering. Udah atas bawah tentangan. Lu mau bikin apaan sih, Le? Bang Sule, Abang Sule bikin layangan aneh. Senang banget ya. Layangan apaan nih sahabat begini bentuknya? Masya Allah, layangan aneh yang pernah dibikin di dunia nih. Masya Allah. Kita lihat aja layangan 2020 tuh kata Bang Komang. 2022 Bang, ini sekarang harganya 2020. Segitu banyaknya 2020 biji. Kagak ada harganya tuh layangan berarti. Nah, ini pontangannya udah hampir jadi nih sahabat. Jadi tinggal atasannya. Atasannya nih tuh sahabat, segitiga atas sama bawah. Tuh. Cakep jadinya dah. Udah mulai jadi dah nih sahabat. Tuh. Tuh, udah tinggal gunting. Tuh, selesai udah. Bikin pontangan, nggak bikin sentring sahabat. Iya, bukan senting, bukan sentring, sentring, sering gitu. Sentring. Nah, jadi dah. Gini aja nih sahabat nih. Nah, ini namanya bikin sentring nih. Tuh, sentring dihalusin satu-satu gitu. Nah, jadinya begini nih sahabat tuh. Ini namanya sentring nih kalau di daerah kami. Sahabat baru duri kepak kebon jeruk. Nah, ini tinggal yang atas nih ntar tempel rapi dah, tinggal kasih gebang. Gebang apa gapangan, pokoknya yang bunyi apa gepengan apa ketengan, apanya di daerah masing-masing. Tuh, udah jadi sahabat nih, begini hasilnya nih, kuang dadar terus khas asli dari Kampung Duri. Sahabat baru duri kepak. Nih, alhamdulillah jadi juga nih sahabat. Iya nih kuang dadar. Jadi yang belum subscribe dah. Yang mau pesen dah, begitu aja udah. Jangan lupa komen sama like sama subscribe, udah gitu aja dah. Itu namanya sentring tuh sahabat. Tinggal bawahnya ini kayak begini tuh. Udah gitu aja sahabat ya. Akhirul kalam, wassalam.